walk with the Lord in the light of his word. What a glory he sheds on our way. While we do his good will, he Una good morning, good afternoon, good evening from any part of the world wey una dey listen to me today. My name na Williams Glory, and I bring una the Open Heavens on the Go for Pidgin. The Open Heavens Devotional na daily message book wey the General Overseer of the Redeemed Christian Church of God, Pastor E.A. Adeboye write. Today na Thursday, 17th October 2024.